Teatro es una muestra de cerca de 150 piezas de 36 proyectos escénicos montados alrededor del arte del títere de los últimos 40 años. Y aquí pueden encontrar de todo. Realmente es una biografía hechas por grandes artistas que se han dedicado y que aquí en este lugar las han creado precisamente para que la gente venga y disfrute de ellas. Pueden encontrar de diferentes tipos para que toda la familia pueda disfrutar. Adicional a eso, hace un momentico se presentó una obra de teatro dirigida para toda la familia y a las 3 de la tarde la programación incluye adicional. En las afueras de este teatro se están realizando diferentes talleres de arte y manualidades para los más pequeñitos de la casa, así que esto es un buen plan para que vengan, disfruten hoy domingo. Recuerden, esto es aquí arribita del Parque Nacional. Muy bien, desde aquí vamos a originar la información de Super Like y vamos a hablar de MasterChef Celebrity, porque anoche se realizó